inut bahini aphan kache than arjudun long Kheroni mate phelang pisaria lia long non kache song inton et lo pute protest jud et lo pute ingsamri lo pute non ke la si kache song abang ke inton te pin lang la pen alam te ingsamri ta kalipin lang bon sita men non amat ke Kheroni mate phelang pisaria lia long ke kache protest bang ke padulong le delo protest bang inton nang koklo la pen bang pho pen ke ong amunit ke la puching som tur pen dolong le chehelat long le towar long bon sita me phelang pi mate Kheroni saria lia long le protest bilong le pusita me karbiang long aning karbiang long arat aning arlo amia de ke nona da pame bon elang karbiang long along ke protest ke dobom lang difu punon dongka mokam punon dok moka punon bukajan punon lapen kaprek adim ta protest bang ke dobom lang protest bang ke inton te pin lang bon sita la Kheroni saria lia long amat ke protest bang e padopon long le dalon non amat ke lapen non ke AC pen notice nang le 19 arni Monday arni non 19 February arni meeting doji pu la non kache song la PGR la pen VGR along le aputha kache song ke pangtang nai asong KNCA KSA la pen ASDC president secretary atum pen si sartuliram ronghang CEM pen meeting doji la pen det pu thot 20 arni isi meeting do thulang la ke CEM la pen MP MLA la pen KAC along EM doan la pen MSC tum la pen X MSC XEM XMP MLA atum pen si kaching wai do pon thu po meeting do pon po hula so arni si kopima solution si tame tum chini pon po lapen karbiang long arat do anta hula so arni a solution ke mesen ke long jia phansi chonghong prong lo lapen eviction na bang ke claim vek nang po lapen jong se solution a ke mele long le pulote karbiang long arat atum ningar lo mekar ke khangon elo an so se sia mea de ke thethu po an so se si tum che song pon thuji